La pluie s'abattait sur Paris comme une sentence divine, transformant les pavés de la place de la Concorde en un miroir brisé de lumière floue. Théo, mon lieutenant, mon obsession, m'attrapa par le col de mon uniforme trempé et me plaqua contre le mur froid d'un hôtel particulier, ses lèvres écrasées contre les miennes dans un baiser qui goûtait le champagne volé et le désespoir pur. « Alexis, je ne peux plus faire semblant », murmura-t-il, ses yeux verts comme la Loire en crue, brillant de larmes qu'il refusait d'avouer. C'était la nuit de ses fiançailles. L'air vibrait encore des rires forcés des invités, des cliquetis de verres de cristal et des discours hypocrites sur l'amour éternel. Sophie, sa promise, une beauté aux cheveux d'or et au sourire de porcelaine, l'avait embrassé devant 200 témoins, sous les lustres étincelants du salon. Et moi, son sergent, l'ombre fidèle qui veillait sur lui depuis nos jours d'académie militaire à Saint-Cyr, j'avais applaudi comme un idiot, le cœur en lambeaux. Mais maintenant, dans cette ruelle étroite derrière l'hôtel, loin des flashs des photographes et des regards inquisiteurs, Théo me dévorait comme un affamé. Ses mains, calleuses d'avoir manié le fusil et caressé en secret ma peau, glissèrent sous ma chemise, traçant des sillons de feu sur mon torse. « C'est toi, toujours toi », souffla-t-il, sa voix rauque brisée par l'émotion. Je le repoussai doucement, non par refus, mais par peur que ce moment volé ne nous détruise tous les deux. La légion étrangère nous avait forgés en hommes d'acier, mais l'amour, cet ennemi invisible, nous rendait vulnérables comme des recrues. Nous nous étions rencontrés 5 ans plus tôt, sous le soleil impitoyable du désert malien. J'étais sergent-instructeur, lui un jeune officier frais et moulu, aux épaules larges et au regard qui défiait déjà le monde. « Sergent Alexis Moreau, à vos ordres », avait-il lancé avec ce sourire en coin qui m'avait transpercé. Dès le premier exercice, il excellait, précis au tir, infatigable en marche forcée, charismatique au point que les hommes le suivaient comme un messie. Mais c'était dans les nuits sahariennes, quand le camp s'endormait sous les étoiles, que nos âmes s'étaient frôlées. Une cigarette partagée, un silence complice, et soudain ses doigts effleurant les miens. « La guerre nous vole tout, sauf ça », avait-il dit, et j'avais su que j'étais perdu. De retour en France, stationné à Aubagne, notre relation s'était tissée dans l'ombre des baraquements. Des regards volés pendant les appels, des escapades furtives dans les collines provençales où nous nous embrassions jusqu'à l'aube. Théo était bisexuel, ou du moins le prétendait-il pour se protéger, moi, gai assumé dans le secret de mon cœur, mais terrifié par les murmures de la caserne. La Légion tolérait beaucoup ou désertions, tatouages obscènes, même les amours éphémères avec des locales mais 2 officiers. C'était du suicide professionnel, une tache indélébile sur l'honneur. Et puis Sophie était arrivée, comme une bourrasque printanière. Fille d'un général à la retraite, elle l'avait rencontrée lors d'un gala à l'école militaire. Élégante, cultivée, elle incarnait le rêve bourgeois, une vie stable, des enfants, une maison avec jardin à Neuilly. Théo, orphelin d'un père alcoolique et d'une mère disparue, aspirait à cette normalité. « C'est pour le mieux, Alexis », m'avait-il dit un soir, après une nuit où nos corps s'étaient entrelacés avec une urgence presque violente. « Toi et moi, c'est du feu, elle, c'est un foyer. » J'avais ri, amer, et l'avais mordu à l'épaule pour masquer mes larmes. La cérémonie des fiançailles avait été un supplice. Vêtu de mon grand uniforme, décoré de la croix de valeur militaire gagnée au Sahel, je me tenais au garde à vous, un verre de Bordeaux à la main, observant Théo glisser la bague au doigt de Sophie. Ses yeux cherchaient les miens dans la foule, un appel muet que je feignais d'ignorer. Quand il avait prononcé « pour toujours », j'avais senti mon monde s'effondrer. Était-ce de la jalousie? De l'amour? Ou simplement la rage d'un homme qui voit son amant se lier à une autre sous les applaudissements? Après le toast final, il m'avait glissé un mot « Viens me retrouver à minuit, derrière l'hôtel. J'ai besoin de toi. » Mon cœur avait bondi, traître. Je savais que c'était une folie, mais je m'y étais précipité, sous la pluie qui lavait les rues de Paris comme pour absoudre nos péchés. Et maintenant, il était là, pressé contre moi, son souffle chaud contre mon cou. Je l'aime bien, Sophie. Elle est gentille, elle mérite mieux que mes mensonges. Mais toi, tu es mon oxygène. Ces mots me transpercèrent. Je l'embrassai à mon tour, sauvagement, mes mains dans ses cheveux châtains mouillés. Nous glissâmes au sol, sur les pavés glissants, nos uniformes se froissant dans la boue. La scène murmurait à nos pieds, indifférente à notre tourmente. Pour un instant, il n'y avait plus de fiançailles, plus de légion, plus de société qui nous condamnait. Seulement Théo et moi, 2 âmes errantes dans la nuit parisienne. Mais au loin, un bruit de pas. Des rires d'invités attardés.
Nous nous séparâmes, haletants, les yeux fous. Rentre avec elle, murmurai-je, la voix brisée. Et oublie-moi. Il secoua la tête, farouche. Jamais. Demain, à l'aube, on en parle. Promets-moi. Je hochai la tête, menteur, sachant que l'aube apporterait la lumière impitoyable de la réalité. Tandis qu'il s'éloignait, silhouette sombre se fondant dans la pluie, je m'adossai au mur, le goût de sel sur les lèvres, celle de la sueur, celle des larmes. Paris, ville des amours impossibles, m'avait vu naître et me verrait peut-être mourir. Mais pour Théo, j'aurais traversé les enfers du Mali 100 fois. Le lendemain matin, le soleil perça les nuages comme une lame. À la caserne, les hommes s'entraînaient, cris et ordres fusant dans l'air chargé d'odeurs de café et de sueur. Théo arriva en retard, les traits tirés, évitant mon regard pendant l'appel. Sophie l'accompagnait pour une visite officielle, radieuse dans sa robe d'été, saluant les légionnaires avec un sourire qui illuminait tout. « Capitaine Théo Duval, mon fiancé, est un héros », déclara-t-elle fièrement à un groupe de recrues. Je serrai les dents, distribuant des corvées avec une sévérité inhabituelle. Midi sonna. Pause. Théo me fit signe discrètement, le hangar à munitions, notre refuge habituel. Mon pouce accéléra. Que voulait-il? Annuler? Fuir avec moi? Ou pire, me dire adieu? Le hangar était sombre, empli d'odeurs de poudre et de métal. Il m'attendait, adossé à une caisse de cartouches, les bras croisés. Alexis, hier soir. C'était une erreur. Ces mots me frappèrent comme une balle. Sophie et moi, on part en lune de miel à la fin du mois. Venise. Et après, le mariage. Je sentis le sol se dérober. Une erreur? Tu m'as traîné dans l'ombre pour ça? Il s'approcha, tendant la main, mais je reculai. Écoute, c'est compliqué. Mon père adoptif, le général, il attend ça depuis des années. La Légion, c'est ma vie, mais une famille, c'est mon avenir. Toi et moi. On ne peut pas. Pas ici, pas maintenant. Sa voix tremblait, trahissant le mensonge. Je l'attrapai par les revers, le plaquant contre la caisse. Mensonge. Tu m'aimes, Théo. Je le sens dans chaque regard, chaque toucher. Et moi, je t'aime depuis le premier jour. Bordel, je suis ton sergent, pas ton fantôme. Ses yeux s'embuèrent. Pour la première fois, il craqua, laissant échapper un sanglot étouffé. Je sais. Dieu, je sais. Mais si on se fait prendre? La cour martiale, la honte. Et Sophie? Elle ne mérite pas ça. Nous nous embrassâmes alors, un baiser désespéré, chargé de tout ce que nous ne pouvions dire. Ses lèvres étaient douces, familières, et pendant un instant, le monde s'effaça. Mais un bruit, la porte du hangar grinça. Nous nous figeâmes. Un légionnaire, Pierre, un gamin de 20 ans au regard suspicieux, entra pour une inspection. Sergent? Capitaine? Tout va bien? Théo se redressa, lissant son uniforme. Oui, soldat. Juste une discussion tactique. Pierre hocha la tête, mais son regard s'attarda, curieux. La peur s'insinua en nous comme un poison. Était-ce le début de la fin? Les jours suivants furent un tourbillon de routine militaire et de tourments intérieurs. À la caserne d'Aubagne, sous le ciel provençal d'un bleu impitoyable, je maintenais la discipline avec une rigueur accrue, comme si les ordres hurlés pouvaient noyer le chaos en mon âme. Théo, promu récemment capitaine, dirigeait les entraînements avec son charisme habituel, mais je voyais les cernes sous ses yeux, les sourires forcés quand Sophie l'appelait sur son portable rose bonbon. Elle était partout, des photos de deux sur son bureau, des invitations à des dîners familiaux où j'étais l'ami fidèle convié pour parer à la façade. Une nuit, après un exercice nocturne dans les collines, je le trouvai seul aux messes, un verre de pastis à la main. Les autres légionnaires chantaient des airs grossiers, mais lui fixaient le vide. « Rejoins-moi dehors », murmura-t-il quand je passais. Mon cœur, ce traître, obéit. Dehors, l'air embaumait le thym et la lavande sauvage. Nous marchâmes en silence jusqu'à un olivier centenaire, nos épaules se frôlant par accident ou pas. Alexis, je ne dors plus. Sophie est parfaite, mais c'est toi qui hantes mes rêves. Ces mots étaient un baume et une lame. Je m'arrêtai, le forçant à me regarder. Alors quitte-la. On peut demander une mutation, aller au bout du monde.
La Légion nous a appris à survivre, on survivra à ça. Il rit, un rire amer qui résonna dans la nuit. Et après? 2 hommes mariés en secret? Des gosses qui grandiront avec des pères absents? Non, je dois être l'homme qu'on attend de moi. Mais ses mains tremblaient quand il les posa sur mes hanches. Nous nous embrassâmes sous les étoiles, lentement cette fois, comme pour graver chaque seconde. Ses doigts tracèrent les cicatrices sur mon dos au souvenir d'une embuscade au Tchad et je gémis son nom, oubliant le risque. Pourtant, le doute grandissait. Pierre, ce légionnaire aux yeux perçants, avait commencé à poser des questions subtiles. Capitaine et sergent, toujours ensemble, hein? Comme des frères. Son ton était innocent, mais je sentais l'ombre d'une rumeur. Dans l'armée, les ragots voyageaient plus vite que les balles. 2 semaines plus tard, un ordre tomba, détachement pour une mission de maintien de la paix en Centrafrique. Théo et moi y étions affectés, avec une unité de 30 hommes, dont Pierre. Sophie pleura lors des adieux, s'accrochant à Théo sur le quai de la gare de Marseille. « Reviens-moi entier, mon amour. » Il promit, mais ses yeux cherchaient les miens par-dessus son épaule. Je montai dans le train, le cœur serré, sachant que l'Afrique nous offrirait un répit ou un tombeau. Bangui était un enfer moite, où la poussière rouge collait à la peau comme une malédiction. Nos baraquements, vestiges d'une base française abandonnée, vibraient au rythme des tirs lointains et des cris des enfants des rues. Théo commandait avec assurance, mais la nuit, quand les patrouilles s'achevaient, il venait dans ma tente. « Ici, personne ne juge », murmurait-il, se glissant sous ma couverture kaki. Nos corps s'unissaient avec une ferveur renouvelée, comme si chaque étreinte défiait la mort qui rôdait dehors. Un soir, après une escarmouche où nous avions repoussé des rebelles à la mitrailleuse lourde, l'adrénaline nous consuma. Étendu sur le sol de terre battue, nu et en sueur, il posa sa tête sur mon torse. « Alexis, si je survis à ça, je plaque tout. Pour nous. » Je caressai ses cheveux, incrédule. « Tu le penses? » « Oui. Sophie mérite la vérité. Et moi, je mérite d'être libre. Mais la liberté a un prix. » Le lendemain, lors d'une reconnaissance en jeep, nous tombâmes en embuscade. Les balles sifflaient, le véhicule bascula dans un ravin. Pierre, blessé à la jambe, hurla « Capitaine !»« Sergent !» Théo le traîna à couvert, moi couvrant leurs arrières. Dans le chaos, nos regards se croisèrent, un pacte muet de survie. Nous fûmes évacués par hélico, couverts de boue et de sang, mais vivants. À l'hôpital de campagne, sous les néons blafards, Pierre nous confronta. « Je vous ai vu, au hangar. Et ici, dans les tentes. Vous êtes ensemble ?» Théo blêmit, mais je pris la parole, dur comme l'acier. « Et alors, soldat? Ça change quoi pour la mission ?» Pierre baissa les yeux, honteux. « Rien, sergent. Mais les autres pourraient parler. Et le capitaine est fiancé. » Théo posa une main sur son épaule. « Garde ça pour toi, Pierre. Pour l'honneur de la Légion. » Il tint parole, du moins au début. Mais la nouvelle se répandit comme une traînée de poudre, chuchotement dans les rangs, regard en coin. Un rapport anonyme atterrit sur le bureau du colonel, allégation d'inconduite morale entre officiers. Enquête interne. Interrogatoire. Théo nia tout, moi aussi, mais la tension nous rongeait. De retour en France, 3 mois plus tard, la Légion nous renvoya à Aubagne pour repos. Sophie accueillit Théo avec des larmes de joie, ignorant les ombres sur son visage. Moi, je me terrai dans ma chambre, évitant les miroirs qui reflétaient un homme brisé. Une lettre arriva, convocation au QG à Paris. Cours martial potentiel. Théo me contacta en secret, rencontre-moi au Louvre, mardi soir. Fermé au public. Mon sang se glaça. Le Louvre? Symbole de beauté éternelle, ou piège? Le mardi, sous la pluie fine d'automne, je franchis les portes closes, guidé par un gardien complice, un ancien légionnaire. Théo m'attendait dans la salle des sculptures grecques, sous la Vénus de Milo. Alexis. Sa voix était un fil tendu. Nous nous embrassâmes au pied de la déesse Manchotte, ironie cruelle. J'ai tout avoué à Sophie. Elle est dévastée, mais elle comprend. Le colonel sait aussi. Sanction légère, rétrogradation pour moi, mutation pour toi. Joie et terreur se mêlèrent. Où, demandai-je. Guyane. Ensemble?
Il secoua la tête. Non. Séparés. Pour nous protéger. Le choc me frappa. Tu me bannis? C'est pour ton bien. Si on reste, on finit en prison. La dispute éclata, voix étouffées par l'écho des marbres. Tu choisis toujours la Légion, pas moi, hurlai-je. Il pleura, pour la première fois ouvertement. Je t'aime, Alexis. Mais l'amour ne paie pas les factures de la honte. Nous nous séparâmes dans la nuit, le Louvre nous renvoyant comme des voleurs. Pourtant, une lueur, Pierre, rongée par la culpabilité, témoigna en notre faveur. Ce sont des hommes d'honneur, dit-il. Le colonel, ému, ferma les yeux sur l'affaire. Pas de cour martiale. Mais le mal était fait, Théo, rétrogradé lieutenant, et moi, muté à Calvi en Corse. Sophie partit, le cœur brisé, pour un stage à New York. Ironie du sort, fuyant vers l'Amérique pour guérir. Théo et moi échangeâmes des lettres codées, des promesses chuchotées au téléphone. Attends-moi, implorait-il. Je viendrai. Hiver à Calvi, vent furieux, mer déchaînée. Je m'entraînais comme un possédé, tatouant Théo sur mon avant-bras, caché sous les manches. Mais la solitude me rongeait. Une nuit, ivre de Chianti, j'appelai. Viens me chercher. Ou je démissionne. Silence. Puis, bientôt. Le bientôt dura des mois. Le printemps corse fleurit en explosion de myrtes et de châtaigniers, mais mon cœur restait gelé. À Calvi, la citadelle perchée sur son rocher veillait sur moi comme un juge silencieux, tandis que les vagues de la Méditerranée martelaient les remparts, écho de mes regrets. Théo m'écrivait moins souvent, ses lettres, autrefois brûlantes de passion, se faisaient laconiques, remplies de détails banals sur Aubagne, un exercice réussi, un dîner avec des collègues. Sophie est revenue, mais comme amie, nota-t-il une fois, ajoutant un post-scriptum, ne t'inquiète pas. Ne pas m'inquiéter? J'imaginais ces nuits solitaires, hantées par notre fantôme commun, et la jalousie me tordait les entrailles. Était-ce la fin? Ou pire, un nouveau mensonge pour se protéger? Je répondais par des missives courtes, acerbes, l'honneur de la Légion te suffit-il, capitaine? Pas de réponse pendant des semaines. Puis, un télégramme, urgent. Paris. 15 mai. Musée d'Orsay. 22 heures. Mon sang bouillonna. Le 15 mai, anniversaire de notre première nuit au Mali. Coïncidence? Signe? Je pris un vol pour Paris, prétextant une permission médicale. La capitale m'accueillit avec son humidité printanière, les marronniers en fleurs bordant la Seine comme des confettis moqueurs. À l'Orsay, fermé pour la nuit, un contact encore un légionnaire complice m'ouvrit une entrée de service. L'air sentait la cire et les toiles anciennes, sous la verrière, les horloges de monnaie semblaient figées dans un temps suspendu. Théo était là, devant le bal du moulin de la Galette, silhouette sombre en civil jean usé, chemise blanche ouverte sur son torse tatoué d'un aigle légionnaire. Alexis. Son étreinte fut un raz-de-marée, lèvres affamées, mains possessives. Nous nous affaissâmes sur un banc, indifférents au chef d'œuvre qui nous entourait. J'ai démissionné, avoua-t-il enfin, essoufflé. La Légion. C'était une cage. Sophie m'a aidé, elle a tout compris, m'a même prêté de l'argent pour recommencer. Joie explosive. Où? Comment? Il sourit, ce sourire qui m'avait conquis. À Paris. Un petit appartement près de Montmartre. J'ouvre un bar pour anciens militaires, un refuge pour les âmes perdues comme nous. Ses doigts traçaient des cercles sur ma nuque. Et toi? Viens avec moi. Laisse Calvi au fantôme. Hésitation. La Légion était ma vie, 20 ans de serment, de sang versé. Démissionner? Pourrait-on vivre ouvertement, deux hommes main dans la main sur les boulevards? Et si on nous rejette, murmurai-je. Il m'embrassa le front. On affrontera. Ensemble. Nous passâmes la nuit à l'Orsay, errant comme des voleurs d'art, nous aimant dans les alcôves sombres. Au petit jour, enlacés sur les marches de pierre, nous jurâmes, plus de secrets. Je demandai ma mise à la retraite honorable, prétextant une blessure imaginaire. Le colonel, sentant le vent tourner, accepta sans broncher. Paris nous adopta comme un amant capricieux. L'appartement de Théo, au pied du Sacré-Cœur, était un nid bohème, meuble chiné, poster de légionnaire en noir et blanc, une bouteille de cognac toujours ouverte.
J'y emménageais avec un sac à dos et un cœur libéré. Nos journées se fondaient en routine tendre, café au lait sur le balcon, promenade dans le marais où les couples comme nous n'étaient plus une rareté. Théo ouvrait son bar, l'ombre légionnaire, un antre cosy aux murs tapissés de photos de mission, où anciens et curieux venaient boire et confier leurs tourments. Moi, je l'aidais, sergent reconverti en barman, versant des pastis avec une précision militaire. Mais le paradis a ses serpents. Pierre réapparut un soir, boitant encore de sa blessure centrafricaine. Capitaine. Enfin, Théo. J'ai entendu pour le bar. Il s'installa au comptoir, commanda un rhum. Son regard balaya la salle, s'arrêtant sur nos mains entrelacées sous le bar. C'est vrai, alors. Vous deux. Théo hocha la tête, tendu. Oui. Et toi? Pierre haussa les épaules. Toujours dans les rangs. Mais. J'ai quelqu'un, aussi. Un sergent, comme vous. Aveu timide, premier d'une longue chaîne. Pierre devint un habitué, puis un confident. À travers lui, les rumeurs de la Légion filtrèrent, certains nous maudissaient comme des traîtres, d'autres, en secret, nous enviaient. Une lettre anonyme arriva, dégénérée. La France vous vomit. Théo la brûla dans l'évier, mais la peur s'insinua. L'été apporta la chaleur et les festivals. Lors de la Pride parisienne, nous marchâmes pour la première fois ouvertement, arc-en-ciel au poignet, main dans la main sous les jets d'eau colorés. La foule nous ovationna, et pour un instant, je crus à l'éternité. Mais au retour, dans le métro bondé, un homme cracha, PD. Théo se raidit, prêt à en découdre, mais je l'en empêchai. Ignore. On a survécu à pire. Pourtant, le doute grandit en Théo. Sophie revint en visite, élégante dans son tailleur new-yorkais, portant des nouvelles d'Amérique, là-bas, c'est différent. Les mariages gays, les adoptions. Vous devriez y aller. Théo rit, mais ses yeux s'assombrirent. Paris est notre maison. Était-ce vrai? Où fuyait-il encore? Un soir d'août, tempête orageuse, il craqua. Alexis, et si on partait? Sophie propose un job à New York, dans la sécurité privée. Libre, sans passer. Choc. Tu regrettes déjà? Il secoua la tête, furieux. Non. Mais ici, on est des curiosités. Là-bas, on serait normaux. Disputes violentes, vers brisés, mots assassins. Tu choisis toujours la facilité. La Légion, Sophie, maintenant l'Amérique, eurent les jeux. Il partit en claquant la porte, sous la pluie battante. Il ne revint pas cette nuit-là. Ni la suivante. Appel sans réponse. Panique. Je fouillai le bar, interrogeai Pierre, il est parti voir Sophie. À l'aéroport. Cœur en miettes, je courus à Orly, mais l'avion pour New York décolla sans lui. Faux espoir. Il réapparut 3 jours plus tard, trempé, les yeux rougis. Je ne pars pas. J'ai refusé. Nous nous effondrâmes en larmes, nous aimant avec une urgence renouvelée. Pardon, murmura-t-il. La peur me rattrape parfois. Je le serrai fort. On affronte ensemble. Mais le destin, cruel, prépara son coup. Automne enveloppa Paris d'un manteau ocre, les feuilles mortes crissant sous nos pas comme des avertissements. Le bar prospérait, soirée à thème pour vétérans, lecture de poésie par d'anciens poilus, même une expo photo sur nos missions africaines. Théo rayonnait, tatouage d'aigle luisant sous les néons, mais je voyais les fissures, nuits agitées, où il se réveillait en sueur, murmurant à Sophie dans son sommeil. Était-ce culpabilité ou regret? Pierre, devenu notre frère d'armes civiles, nous présenta son amant, un sergent corse nommé Lucas, aux yeux noirs et au rire contagieux. 4 dîners hebdomadaires, pasta maison, vin corse, confession autour de la table bancale. La Légion nous a volé notre jeunesse, disait Pierre, mais nous a donné ça, une famille choisie. Rire, toast. Pour la première fois, je sentis l'espoir d'une communauté. Pourtant, l'ombre planait. Une enquête journalistique, un reporter du Monde, flairant le scandale, contacta Théo. Ancien capitaine gay, l'honneur bafoué de la Légion? Théo refusa l'interview, mais l'article parut, anonyme, accusateur. Duval, le traître qui a quitté les rangs pour un amant. Choc, appel furieux de vieux camarades, regards hostiles dans la rue. Moi, je bouillonnais, on ferme le bar? Non,
trancha Théo. On se bat. La contre-attaque fut audacieuse, une soirée et liberté légion, avec témoignages d'officiers LGBTQ+ retraités. La salle bondée, applaudissements, larmes. Un général en retraite, moustache grise, serra Théo dans ses bras. « Fils, tu as plus de courage que nous à ton âge. » Ce soir-là, enlacé sur le toit du bar, sous les lumières de Montmartre, Théo murmura « C'est notre victoire. » Nos corps s'unirent lentement, tendrement, célébrant la résilience. Mais la trahison frappa comme un coup de poignard. Sophie revint, non en amie, mais en furie. Elle avait appris pour l'article via un contact militaire. « Tu m'as menti, Théo. Moi, qui t'ai soutenu. » Scène au bar, porte close, cris, pleurs. « J'ai tout donné pour toi. » Et lui? Elle pointa vers moi, venimeuse. Théo, pâle, balbutia, c'était réel, au début. Mais Alexis. Elle gifla, fort. Espèce de lâche. Tu détruis tout. Elle partit, jurant vengeance. 2 jours plus tard, le scandale éclata, leak d'emails anciens, où Théo confessait son amour pour moi à un ami. Média en folie, scandale gay dans l'armée française. Interview de Sophie, larmoyante, il m'a trahi pour un sergent. Honte à la Légion. Rumeur, Pierre soupçonné d'être la source. Non, pire un rival jaloux d'Aubagne, un major passé sous silence pendant l'enquête. Le bar se vida. Clients effrayés, boycott. Théo sombra, alcool, insomnie. C'est ma faute, gémit Seil, recroquevillé sur le sol. Je le relevai, nuit après nuit, le berçant comme un enfant. On rebondit. Toujours. Mais la dépression le rongeait, il refusait mes caresses, se murant dans la culpabilité. Hiver précoce, neige rare sur Paris. Noël approchait, mais notre appartement puait le renfermer. Pierre et Lucas nous invitèrent, dinde, chant corse. Théo sourit faiblement, mais au dessert, il s'effondra, je ne vaux rien. Sans la Légion, sans Sophie. Je suis un imposteur. Je l'emmenai dehors, sous les flocons. Tu es mon tout. Regarde les lumières, elles brillent malgré l'orage. Renouveau fragile. Thérapie, un psy spécialisé pour vétérans, qui nous écouta sans juger. L'amour n'est pas une faiblesse, c'est votre force. Théo rouvrit le bar, plus petit, plus intime, refuge arc-en-ciel, pour tous les exilés. Clients fidèles revinrent, nouveaux, curieux de notre histoire. Mais le chaos guettait. Printemps 2026, invitation à une conférence à New York, organisée par Sophie elle-même. Réconciliation publique, proposa-t-elle par mail. Théo hésita. Allons-y. Pour clore le chapitre. Je sentis le piège, mais acquiescé. Vol transatlantique, skyline scintillant. Hôtel chic à Manhattan, où Sophie nous reçut, élégante, impénétrable. Je vous pardonne, dit-elle au dîner. Mais le monde doit savoir la vérité, pas de traîtrise, juste de l'amour mal placé. Conférence au MoMA, salle comble, micro tendu. Théo parla, voix ferme, la Légion m'a appris l'honneur, Alexis, l'amour vrai. Applaudissements. Question, et Sophie? Elle sourit, j'ai trouvé ma voix. Seule, forte. Fausse note? Ses yeux, froids sur Théo. Retour à Paris, euphorie. Mais une semaine plus tard, bombe, Sophie publia un livre, trahi par l'uniforme. Dédié à Théo, accusateur, détails intimes de nos nuits volées, peignant Théo en séducteur manipulateur, moi en amant toxique. Vente record, scandale réanimé. Elle nous vend, hurle les jeux. Théo, brisé, relut les pages, c'est faux. Mais elle a raison sur un point, je l'ai blessé. Confrontation finale, appel vidéo. Sophie, maquillée à la perfection, c'était pour guérir. Et pour vous, une leçon. L'amour gay. Jolie fable, mais la réalité vous broie. Théo raccrocha, en larmes. Finissons en. Il tenta de se suicider cette nuit-là, pastille de morphine, volée à un client vétéran. Je le trouvais inerte, pouls faible. Hôpital, tuyau, bip monitorant. Veillez, ne m'abandonne pas, suppliai-je. Il survécut, amaigri, hanté. Pardon. La douleur. Trop grande. De là, renaissance.
Nous partîmes en retraite forcée, sud de la France, près d'Arles, maison en pierre avec vue sur les Alpilles. Bar fermé, passé enterré. Jour lent, randonnée, lecture de Camus au L'amour est un combat. Théo guérit, lentement, peignant des toiles abstraites de nos souvenirs, désert rouge, nuit parisienne. Mais la trahison de Sophie laissa des cicatrices, procès pour diffamation, gagné mais épuisant. Pierre, fidèle, témoigna, Lucas organisa une collecte. Frère d'armes, pour toujours. Été 2026, nous adoptâmes un chien, un bâtard légionnaire trouvé errant. Nuit tendre, corps cicatrisé s'entremêlant sans urgence, juste paix. Je t'aime, sergent, murmurait Théo. Et moi, capitaine, répondais-je. Pourtant, l'ombre persistait, lettre de la Légion, offre de réintégration pour Théo, honneur restauré. Il refusa. Ma Légion, c'est toi. L'automne suivant nous trouva changés, sculptés par les épreuves comme des statues provençales. Arles, avec ses arènes romaines et ses vents Mistral qui balayaient les regrets, devint notre sanctuaire. La maison, achetée avec les indemnités du procès contre Sophie qui, ruinée par les frais d'avocat, s'exila à nouveau à New York, silencieuse enfin, était un havre, jardin de lavande, atelier pour les toiles de Théo, hamac sous les platanes où nous nous endormions enlacés. Les jours s'écoulaient en rythme doux. Matin, café fort, promenade le long du Rhône où Théo jetait des bâtons à notre chien, Max, un mélange de berger et de rebelle. Après-midi, je bricolais, réparant les volets usés avec une précision militaire, lui peignais, ses coups de pinceau libérant les démons intérieurs, éclat de verre pour mes yeux, ocre pour les sables du Mali. Soir, dîner aux chandelles, vin de la région, conversation profonde sur l'absurde de la vie, inspirée de nos lectures partagées. Pierre et Lucas visitaient souvent, arrivant en 4x4 bringue-ballant, chargés de fromage corse et d'histoires croustillantes. La Légion change, rapportait Pierre. Plus de tolérance, grâce à des gars comme vous. Un soir, autour du feu de cheminée, il avoua, votre histoire nous a donné du courage. Lucas et moi, on se marie l'an prochain. Toast, embrassade. Théo, les yeux brillants, serra ma main, à l'amour qui triomphe. Mais la guérison n'effaçait pas les fantômes. Théo faisait encore des cauchemars, embuscade où je mourais, ou Sophie le traînant en cour martiale. Je le réveillais doucement, le berçant jusqu'au matin. On est libre, murmurai-je. Une nuit, après un rêve particulièrement violent, il se tourna vers moi, Alexis, épouse-moi. Pas légalement, pas encore, mais ici, sous les étoiles. Rire mêlé de larmes. Nous échangeâmes des vœux improvisés au jardin, bagues simples en argent gravées ombre et lumière. La nouvelle vie attira des âmes similaires. Un club local pour vétérans LGBTQ+ se forma, inspiré de notre bar défunt. Réunion dans notre salon, partage de traumas, rire sur les absurdités militaires. Théo anima des ateliers d'art-thérapie, aidant d'autres à peindre leur douleur. Moi, je racontais des histoires de patrouille, omettant les baisers volés mais infusant l'espoir. L'uniforme ne définit pas l'homme, l'amour, si. Hiver doux, Noël sous la neige rare. Famille élargie, Pierre, Lucas, même un cousin de Théo, hétéro bienveillant, curieux de notre aventure. Cadeau modeste, un livre pour moi, une toile pour Théo. Minuit, nous dansâmes nus devant la cheminée, corps marqués par les ans et les batailles, mais unis comme jamais. Printemps 2027, miracle. La France légalisa pleinement les adoptions pour couples de même sexe. Théo, yeux fous, proposa, et si un enfant? Hésitation. Moi, orphelin comme lui, terrifié par la paternité. Mais une visite à un orphelinat changea tout, un garçon de 8 ans, Elias, aux yeux verts comme Théo, timide mais vif. Il aime les histoires de soldats, dit l'assistante. Adoption en cours, paperasse, entretien, mais espoir palpable. Elias arriva en été, valise minuscule, regard méfiant. Premier jour chaotique, crise de rage, nuit blanche. Théo, patient, lui lisait des contes de Van Gogh l'oreille coupée, mais le cœur intact. Moi, sergent en herbe, imposais des routines, marche matinale, leçon de natation dans le Rhône. Bientôt, rire, Elias chevauchant Max, criant à l'attaque. La famille se forma, imparfaite mais vraie. Vacances en Corse chez Pierre, baignade, barbecue, Elias apprenant le tir à l'arc sans balle, promis. Avec Lucas, il pêchait des truites, revenant fier, poisson à la main.
Un an jour pour jour après la tentative de Théo, nous célébrâmes, pique-nique au Beau de Provence, ruines illuminées au coucher. À la vie, trinquâmes-nous. Elias, endormi sur l'herbe, murmura dans son sommeil, « Papa Théo, papa Alexis. » Larme discrète. Épilogue doux amer, lettre de Sophie, postée de Brooklyn. J'ai lu sur vous. Un fils? Félicitations. J'ai rencontré quelqu'un ou une femme. L'ironie. Pardonnez-moi. Théo répondit, pardon mutuel. Soyez heureuse. Clôture. Aujourd'hui, sous le Mistral qui chante, nous vivons. Théo peint, expose à Arles, je guide des randonnées pour touristes, comptant des bribes de notre saga sans nom. Elias grandit, fier de ses deux pères, apprenant que l'amour défie les uniformes. Paris fut notre tempête, la Provence, notre havre. Et dans l'ombre, toujours, notre flamme brûle aux sergents et capitaines, amants éternels. La vie, cruelle et généreuse, nous a enseigné, l'honneur n'est pas dans le serment, mais dans le cœur qui bat pour l'autre.